Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Harian M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video pernyataan dari kaum India di Malaysia yang mengatakan bahwasanya mereka itu bukan kaum pendatang. Oke, sebelum kita berkomentar, kita akan coba lihat dulu seperti apa videonya. Oke, sekedar pengen tahu saja. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, yang cakap ni orang India. Saya orang India yang lahir dan membesar di Malaysia. Ini tanah air saya. Rekod kelahiran saya ada di hospital daerah Sungai Petani. Saya orang Kedah. Orang Di Kedah, hospital daerah Sungai India. Petani ada rekod kelahiran saya. Saya adalah generasi yang ketiga Oh, udah ataupun generasi keempat ketiga. daripada keturunan saya yang datang Oh, iya. dari India, dan saya lahir di sini. Jadi saya tidak suka saya Sampai dipanggil sekarang sebagai berarti udah sampai pendatang generasi kerana keempat. saya mempunyai sijil kelahiran di Malaysia, saya mempunyai kad pengenalan, my card. Jadi saya ni rakyat Malaysia yang sah. Saya tak sukalah orang panggil saya pendatang. Kalau dikatakan pendatang tu siapa? Datuk saya ke? Nenek saya ke? Moyang saya ke? Itu pun bukan pendatang. Kerana Begitu yang ya. dibawa oleh British dari India itu adalah rakyat British di India. Masa tu India diperintah oleh British. Maknanya orang India masa tu adalah rakyat British. Iya. Jadi rakyat British dibawa ke Empire British di Malaya. Malaya pun dijajah oleh British juga. Jadi kalau kerajaannya sama, kerajaan British, dia bawa orang India dari India ke Malaya yang merupakan juga tanah jajahan British, maka ini satu negara. India dengan Malaya masa tu bawah kerajaan yang sama. Oke, teman-teman ya, memang biadabnya para negara penjajah tempo dulu memang seperti itu, teman-teman ya. Mengambil tenaga kerja dengan paksa, ya. Dipekerjakan, ya, lempar sana, lempar sini, ya, dioper ke negara ini, dioper negara jajahan yang lain. Ya seperti yang terjadi ya. Ini salah satu contoh teman-teman ya di era bagaimana India dijajah Inggris ya. Dengan mudahnya Inggris sebagai penjajah melempar ya orang-orang India untuk bisa bekerja di Malaysia yang akhirnya menimbulkan masalah seperti ini. Jadi kita bukan pendatang daripada dulu, bukan sekarang. Dulu datuk nenek moyang saya datang sini pun bukan pendatang, sebab kerajaan British yang memerintah tanah Melayu ketika itu, bukannya orang Melayu. British memerintah negara ni, jadi dia buat keputusan nak bawa orang India. Dia membenarkan kemasukan bangsa-bangsa lain macam orang Cina. Jadi itu keputusan kerajaan ketika itu, dan kerajaan ketika itu adalah kerajaan British. Dan selepas tinggal di sini 5, 6, sekarang dah sampai 6, 7 keturunan kita di sini. Semua anak-anak kita yang lahir ada rekod kelahiran. Iya, benar Kita sekali. lahir di negara ini, darah kita memang pun tumpah di negara ini. Maka Malaysia adalah satu-satunya negara bagi lebih 90% generasi India dan China di negara ini. Jadi Benar-benar. China dan India di Malaysia ini tidak wajar dipanggil sebagai pendatang, tidak wajar langsung. Siapa yang tak faham ni definisi pendatang, pergi rujuk Kamus Dewan edisi keempat. Edisi keempat Kamus Dewan muka surat 318 318 menyatakan dengan jelas pendatang ini adalah orang asing yang datang dari negara lain. Macam sekarang Myanmar datang ke Malaysia, Bangla datang ke Malaysia, Nah, ini Indon kan di datang era ke baru Malaysia. Itu yang pendatang. dimaksud. Nah, benar Itu sekali. pendatang. Sebab kita Setuju. tidak menjajah Myanmar. Kerajaan Malaysia tidak menjajah Vietnam ataupun Filipina ataupun Indonesia. Jadi mereka rakyat negara lain, rakyat negara asing yang datang ke negara kita. Kalau dia datang secara baik, kita kata dia pendatang. Kalau dia datang secara haram, kita kata dia pendatang haram. Ini di era ataupun sekarang ya, pendatang maksudnya tanpa izin, pati. Dia jadi pati, dia jadi pendatang haram tanpa izin. Jadi kita kena faham, orang
India dan China di negara ini tidak wajar lagi selepas 60 tahun merdeka, tidak wajar lagi dipanggil sebagai pendatang. Ini satu perkara yang cukup memalukan kerajaan Malaysia, memalukan pemimpin-pemimpin Melayu yang membenarkan sesetengah pihak untuk memanggil India dan China ini sebagai pendatang. Kamu tak faham ke? Tengok kamus dewan kata pendatang ni orang yang datang dari negara lain. Saya orang India, saya lahir di sini. Ada rekod kelahiran saya lahir di sini, saya membesar di sini dan saya akan mati di sini. Saya tak pernah pergi India pun. India tu bukan negara saya. Mungkin negara nenek moyang saya. Tapi negara nenek moyang saya itu masa tu dijajah oleh British. British yang bawa kita orang ke sini. Jadi kita harus menerima hakikat ini bahawa dah 60 tahun merdeka. Sepatutnya kita memberikan contoh teladan yang baik kepada anak-anak generasi muda kita supaya semua orang ada prinsip yang betul, supaya ada semangat untuk hidup sebagai rakyat Malaysia, sebab kita ada negara antara yang terbaik dalam dunia ni. Tak tahu siapa punya pahala lah kita dapat negara yang begitu baik, begitu elok, begitu cantik, begitu aman, begitu damai. Jadi kita sama-samalah jaga keamanan ini. Jangan kita guna fakta-fakta yang salah. Kita hanya cuba menuduh orang lain. Kita memanggil orang lain sebagai pendatang hanya kerana agenda politik kita ataupun kerana ketakutan kita sendiri. Saya ingat ni orang yang guna pendatang ni dia takut. Dia takut Cina akan ambil kuasa dia. Mana boleh Cina ambil kuasa? Tengok perlembagaan dengan jelas menyatakan kedudukan orang Melayu. Melayu tu ada dalam UMNO, ada dalam PAS, ada dalam Pakatan, ada dalam juga, Parti Keadilan. Melayu logis, akan selama-lamanya 100 tahun lagi, 1000 tahun lagi Melayu akan memerintah negara ini, tak payah takut. Perlembagaan kita sudah jelas memberikan kedudukan yang tinggi kepada orang Melayu. Satu-satunya perlembagaan dalam dunia ni saya rasa. Ya, memang ada istimewa. Satu-satunya yang melindungi majoriti. Oh iya. Ini. Satu-satunya negara ya. Dia nak melindungi minoriti sebab takut majoriti ni tindas minoriti. Tapi di negara kita ni tak tahu macam mana jadi kita perlembagaan kita melindungi yang majoriti. Jadi apa masalah? Jadi jangan panggil orang lain pendatang, rujuk kamus dewan, fahami maksud pendatang. Saya lahir di sini, saya akan mati di sini, saya memberi sumbangan kepada negara ini, saya membayar cukai pendapatan kepada kerajaan negara ini, maka saya adalah warga negara rakyat Malaysia yang sah. Jadi tak elok saya dipanggil pendatang. 60 tahun merdeka kita panggil pendatang, tak sedap lah bos. Cukup tak sedap. Saya tak tahu kenapa orang buat kerja ni, tapi ini satu perkara yang membawa kita ke belakang, bukan ke depan. Kita mau pergi depan. Semua negara dalam dunia hari ini pergi depan. Bila kita boleh pergi depan? Apabila kita bekerjasama. Jadi marilah kita bekerjasama, tak kira Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan. Kita ada mykat, kita rakyat Malaysia. Kalau kita terima seorang Bangla jadi rakyat Malaysia pun, dia pun Malaysia juga. Dia pegang mykat, tak tahu macam mana dia dapat. Dia kahwin gadis Melayu di sini ataupun dia menyatakan kesetiaan pada negara ini, maka kita kena terima dia juga. Kita kena terima sesiapa jua yang mahu menjadikan negara ini sebagai tanah air mereka. Dan kita maju ke depan. Kita mau pergi depan. Seluruh dunia, tengok China, mana dia pergi? Tengok Korea Selatan, mana dia pergi? Kita ada buat apa sini? Mari kita sama-sama majukan negara ini untuk kebaikan anak cucu kita esok. Oke, teman-teman ya, demikian ya penjelasan orang India. Tentunya hal ini pastinya mewakili kaum India di Malaysia. Inilah ya contoh ya, bisa kita katakan korban dari kebiadaban negara-negara penjajah ya, yang memisahkan dari nenek moyangnya. Ya, kalau hal ini di kemudian hari tidak terjadi seperti di Malaysia ya, isu perkataan pendatang ya dan tidak pendatang itu kan sering muncul teman-teman ya, sering muncul ya. Inilah korban dari kaum penjajah. Kalau di Malaysia itu Inggris yang jelas, karena pada waktu itu India dijajah oleh Inggris. Dan saya nggak tahu ya, mungkin di Malaysia secara perundangannya itu belum ada ya yang menguatkan bahwasanya
orang-orang India yang sudah berketurunan beberapa generasi, yang sudah mempunyai identitas sebagai warga negara Malaysia, itu sudah ada perundangan yang menguatkan bahwasanya dia itu bukan sebagai pendatang. Nggak tahu secara perundangannya memang ada apa nggak tahu. Yang jelas isu tentang pendatang ini masih sering muncul ya. Emang minoritas ya, begitu juga Cina ya. Sedangkan sebagai mayoritas Melayu, di sini kan juga ada hak istimewa. Sangat logis ya penjelasan ini menurut saya. Ketika sudah bergenerasi orang India di Malaysia ini, masih bisa disebut sebagai pendatang. Persoalannya tinggal ada perundangan yang menguatkan nggak ya bahwasanya sudah bergenerasi sekian ya, masih harus sering timbul masalah-masalah isu-isu pendatang, klaim tentang pendatang. Di Indonesia sebenarnya ada ya, cuman kan di Indonesia tidak ada yang namanya isu-isu sebagai pendatang. Satu contoh seperti orang Jawa di Suriname, itu tidak ada ya yang dikatakan sebagai pendatang asing, itu tidak ada ya, tidak ada isu-isu pendatang asing. Ketika dia ya, mereka diaspora Indonesia, orang-orang Jawa terutama yang di sana, yang sudah bergenerasi sampai 1 sampai 4, itu sudah posisinya sudah kuat ya. Ya sudah menjadi warga negara di sana ya. Tidak ada yang namanya isu-isu sebagai orang asing ataupun pendatang asing. Tapi ketika kita berbicara di Malaysia, memang demikian adanya teman-teman ya. Sampai sekarang pun kadang kita masih sering lihat ya video-video baru tentang isu-isu seperti ini ya. Mungkin undang-undang yang menguatkan hal demikian belum ada sepertinya ya. Oke, demikian teman-teman ya. Satu buah video yang berjudul Kaum Melayu di Malaysia Bukan Pendatang. Demikian ya sebuah video yang dikasih judul Kaum Melayu di Malaysia Bukan Pendatang. Terima kasih dan silakan berkomentar. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.